דער אייבערשטער האט נישט געגעבן קיין כוחות פאר א מענטש צו פארשטיין, אבער ער האט יא געגעבן די כוחות צו ביישטיין. איך זאג עס איבער נאכאמאל, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן די כח צו פארשטיין, אבער יא געגעבן די כח צו ביישטיין. רבותי, איך שעם מיך צו פארציילן, איך בין געווען אין צפת דריי וואכן צוריק, און אלע געדענקן אז אין צפת איז דא אזעלכע גאסן וואס מ'קען זיך אמאל אראפגליטשן, זאגט זיך אויס, איך האב מיך געגעבן א פיינע גליטש אראפ אויף דער ערד דארטן ערגעץ אין צפת אין אלטשטאט אבער אזא מין זעץ, יעצט אזוי, ס'דא מענטשן וואס ווען זיי געבן א פאל אראפ אויף דער ערד, זיי זוכן יעצט נאר איין זאך, שנעל זיך אויפצוהייבן, קיינער זאל נישט זען זיי ליגן אויפן floor, איך דווקא ווען איך פאל אסאך מאל, ליג איך אויף דער ערד סתם זיך בארואיגן אביסל, קודם כל לאמיר ליגן אביסל, וואס איז שלעכט? זאלן מענטשן זען, איי עס וועט לויפן pictures, די אייבערשטער העלפן עס וועט נישט לויפן, טאקע נישט געלאפן. אבער איינער האט יא געכאפט א בילד, זיי עס נישט מפרסם, על כל פנים, אבער רבותי, ליגענדיג אין אלטשטאט צפת אויף דער ערד דריי וואכן צוריק, איך ליג, וועגן גראדע נאך א סיבה, ס'איז מיר שווער זיך אויפצושטעלן אויך, על כל פנים, איז ליג איך אזוי אויף דער ערד, און ליגענדיג אויף דער ערד אין צפת זע איך אזא sticker, א מדבקה, א sticker אויף, און רבותי, ס'האט נישט קענט זיין קיין בעסערע sticker צו זען ווען מ'ליגט אויף דער ערד. דער sticker אין צפת האט זיך געליינט די ווערטער, ס'איז געזאגט שוין אזוי, הרוב טוב והשאר לטובה, די פיר ווערטער, איך זאג ענק באמת, האט מיר געגעבן אזא חיזוק אז איך געדענק עס נאך ביז יעצט. לאמיר זאגן נאכאמאל די ווערטער, הרוב טוב, רוב פון דיין לעבן איז גוט, והשאר און די איבעריגע לטובה איז צום גוטן. ווען אונז האבן אסאך מאל פראבלעמען אין די לעבן, אסאך מאל ליגסטו אויף דער ערד, ביסט נאר busy מיט דעם, מיין לעבן איז אין דר'ערד, איך האב נישט מיין שידוך, איך האב נישט מיין פרנסה, איך האב נישט קיין נחת פון דעם קינד, איך האב א פראבלעם, איך האב א מחלה, איך האב, יא, ביסט נאר busy, איך האב, און דו פארגעסט מיט וויפיל טובות דער אייבערשטער באגיסט דיך דעמאלטס בשעת דו האסט דעם פראבלעם. בשעת מיט וויפיל טובות דו האסט. הרוב לטוב, געדענק, הרוב טובו, נאכאמאל רבותי, הרוב טוב, רוב פון דיין לעבן איז גוט, מאך א חשבון, רוב פון דיין לעבן גייט דיך גוט. און איך זאג עס צו יעדן איינעם, נישט קיין חילוק ווער ס'הערט די שיעור, מיט די גרעסטע פראבלעם וואס דו האסט, עס זיך זעצן און שרייבן וויפיל זאכן יעצט בשעת דו האסט די פראבלעם ארבעטן יא ביי דיר, וויפיל זאכן גייען דיך יא גוט, וועסטו זען רוב פון דיין לעבן גייט דיך גוט. די איבעריגע וואס גייט דיך נישט גוט איז צום גוטן, הרוב טוב והשאר לטובה. רבותי אונז דארפן עס געדענקן, כ'האב געהערט פון ידידי ר' מאיר מרדכי בערקאוויטש לעצטנס, זאגט זייער א גוטע געדאנק, האט ער געזאגט אזוי, די אייבערשטער איז א מקור הרחמים, יא די אייבערשטער איז נאר א מקור הרחמים, דעריבער ווען דער אייבערשטער געבט אמאל א שוועריקייט פאר א מענטש, געט ער עס מיט רחמנות, ער געט עס וויפיל די מענטש קען אויסהאלטן. אונז אליינס זעמיר נישט קיין באשעפער, אונז זעמיר שרעקליכע אכזריים, so די פראבלעמען וואס אונז מאכן זיך אליינס אן, דאס קען מען שוין טאקע נישט אויסהאלטן. רבותי איך זאג עס איבער נאכאמאל, די פראבלעם וואס דער אייבערשטער געט דיר, דער אייבערשטער איז א מקור הרחמים, און דער אייבערשטער'ס פראבלעמען קען מען אדורכלעבן. דער אייבערשטער מאכט זיכער זאלסט עס קענען, זאלסט קענען ביישטיין. ס'האט מיר לעצטנס א איד געזאגט א מורא'דיגע זאך, א איד נעבעך האט מיר פארציילט, האט עפעס א קינד נעבעך וואס איז געבוירן געווארן זייער נישט געזונט, נישט געזונט, כ'מיין צו זאגן בנפש, בנפש נישט געזונט. האט אים א איד וואס יענער האט אויך אזא קינד געזאגט אזוי, אז ער האט געהערט פון די ראחמסריווקער רעבעצן זאל זיין געזונט, מ'האט פריער דערמאנט איר נאמען, מרת מרים באסטראנע, האט זי געזאגט די לשון אמאל, עטס הערטס רבותי איך וויל מ'זאל עס הערן, זאגט אזוי, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן קיין כוחות פאר א מענטש צו פארשטיין, אבער ער האט יא געגעבן די כוחות צו ביישטיין. איך זאג עס איבער נאכאמאל, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן די כח צו פארשטיין, אבער יא געגעבן די כח צו ביישטיין. פארשטיין דעם אייבערשטן וועט מען נישט קענען, ווייל ער איז א בורא אונז זעמיר א נברא, אבער צו ביישטיין האט ער יא געגעבן די כוחות. אוי ס'איז דא א באשעפער.